шырқыпын сап, бізбен бірге жұлдызды караоке. Ал бірінші болып кім бастайды? Енді арамызда арпышынде бір бидай, Асекең бастасын. Асхат Мырза, экранға назар аударайық. Ол қыз, қыздардың атына байланысты әндер, саундтрек, фильмдағы саундтректер, жауапсыз махаббат, сезім, трагедия, қайғы, биле-биле әрине билететін әндер. Биле-биле жақын сияқты, чип-чип деген билетті. Ол қыз таңдайды. Ол қыз. Кәрі болса да қызға жақын. Бәрекен, құттықтап қояйықшы, ол қыз яшығын таңдады. Үш, екі, бір. Қыз бала күн! Серік, сенің әлің бұл? Жоқ, Серік, сен тыңдап отырасың. Бір жерде қателік жібер болса түртіп отыр, соны бетіне басасың. Асхат Арғын, сізді сахнаға шығарып салайық. Жылдызды караоке. Бала күнге сай болып, толықсып тұрар ай болып. Қыз бала күнге сай болып, толықсып тұрар ай болып. Қарақат көзді қасыңа, қарайсың көңілін жай болып. Қарақат көзді қасыңа, қарайсың көңілін жай болып. Қыз бала гүл, қыз бала жүр. Қыз бала ертең ізгана бұл, мен де сен де қызғана біл. Қыз бала гүл, қыз бала жүр. Қыз бала ертең ізгана бұл, мен де сен де қызғана біл. Асхат Арғын! Асхат, сен осы өлеңді айтып отқан кезде Серікте бір кішкен әндай бір настроенсі болмады. Бір-екі жерінде қате айтты деп бізге назын айтып үлгерді ғой. Өтірік айтып отыр, Асеке, күшті айттыңыз. Керген бетіне өзің айтып еді. Күшті айттыңыз, Асеке. Сіз еші, байқайсыз ба негіз билемесіз қыз өзіңіз өлең айтқан кезде? Қыз балада билеп кәдімгідей айналдыңыз ғой. Ең бейін биледі ғой, көрдіңіз ғой. Тамаша. Show.